Alangli ove aharchi lapen kaike kopai heihui along cheparjan abangphu kalima? Oh, kalanglo. Oh. Te nangli ke lunsepo Maising Lekthe kalima? Kalang-iklo, Lekthe sangholo. Oh, nangchinithu theremlo. Aphrang nangli lun kelun adhu ke nang bang lok-op theklong. Non ke kopi choilo nangli chungkreng ret ke? E ko Rongphar sangho. Epok ajoine arnivang kachongdat sai chotiki lok ke konatsi aphrang arje kedosi lang ma? Tangte nangli ke chonghoisi lason le othuronglo. Nangli sonthotlo neli ta. Neli pok ajoinelo. Athe sorkar atum ta nanglangle. Bang adon arap aphansi chelangchot. Ilitum ke adon arap kalidet mati. Film le shooting dun raji seta methang epok aphan ta chedorde. Lasi neli ke neli bidi kejutsi la ritsi chonong rongpo pulo. Lasi lahai hui aphrang phrang alam chematha damlo pulote methang mata neli ning hon duk dopo, chetherak chijinso dokok titi. Ilitum ke banghini ta kopai isi natlo. To, arnam anchotlo. Mo arnisi bak ke government asor ta elang ponji bo. Pon cholo ke. Pusi chonghong chepaningding nangkokpo. To, tangte nangli ta klemtha. Neli ta ha rit chelang damlang. Oi to.